Good morning everyone. Tini CBA by Songsajak Waidok Yapar Mungkotor Panda Tai ang sokpaijak o church ni munggai Nazareth Baptist Church. O jago tini panda kotor songjakha noroknai mannai bororok kubang mani tongoro joto manai khonai joto no yapharna hani tubulaijak tai o jagao paine rokbu kubang manu tongo noroknai mannai phalmani paimani bhaike pai noroknai mannai noroknai tongri choyasa hambai kéo to là đâu? Robert.